ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور وشفيعنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Báiyain, إياك نعبد وإياك نستعين. Yiánor mazé ekkán gorí aró báfi sailé, añárattú ebadot goríbolla Allar modot lagibó. Allah tabaraka wa taalar nusrot lagibó. Hétolla Allattú maga foribó, اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. Allar zikir goríbolla, Allar cúkuriya goríbolla, cúndor gorí ebadot goríbolla Allattú maga foribó, Allah zaré toufik diyé, ibá gorí faribó de. Manúic zeto cúndor óibou goi, zeto boro óibou goi, zeto elóm óibou goi, ebadot sára boi táke. Allar toufik ibálla bóli cámel hal no. Allar toufikottu mahrum táki. Lekin hodún manúic elómo nái, cúndor no, ham horóso no zane, lekin ebadotor mazé lagi tái fare, Allah ibáre modot goijjé. E hotá Allah, Allattú magiyum de, Allah, añáre ebadot goríbolla, cúkuriya goríbolla, zikir goríbolla toufik do, cúndor gorí ebadot goríbolla. Allattú aró magiyum, Allah cíkai der, اهدنا الصراط المستقيم. Ó Allah, bála rastagan añáre dahái do. دلنا وأرشدنا يا الله. Ya Allah, Allattú magiyum de, يا الله وفقنا إلى الصراط المستقيم. E siratul mustaqim mazé añáráre rakó, siratul mustaqimor uore añáráre moribólla toufik do. وهو الطريق الواضح الموصل إلى الله، الموصل إلى الجنة، الموصل إلى معرفة الحق والعمل به، الصراط المستقيم. E siratul mustaqim ibá Rosul sallallahu alaihi wasallame ze torika diyé, torika ibá. Añáráre ze torika dahái diyé, ze torika boyan goijjé, ze torika nizor ummotore zanaiyé ibá. Ya Allah, añáráre ibár uore rakó, rasta yiánor uore rakó. Rasta yiánottu no hótaiyo. الصراط المستقيم يا إخواني، الهداية إلى الصراط، لزوم دين الإسلام. Ar zedún oinno cíz ókkol asé, ín beggúnore torok gorá. Ín beggún Allattú magiyum de añára. Allah tabaraka wa taala añáráre as-siratul mustaqim ot rakíbolla. Hár októr mazé, hár rakator mazé, hár nomazor mazé. Etolla bóli ar Suratul Fatiha ibá fottí nomazot, fottí rakatot, zedún nomaz asé beggúnor mazé asé. Allattú aró magiyum de, صراط الذين أنعمت عليهم. Allar hás hás bonda ókkolore Allah rasta yiánor uore raikké. Allar hás bonda honnín? النبيون، صديقون، شهداء، صالحون, ín Allar hás bonda ókkol. Allattú magiyum de, Allah, hé bonda hínore ze rasta diyíla tuñí, añáráre rasta yiánor mazé rakó, ya Allah. Ó Allah, rasta uwántu dure rakó. Ze rastar manúic, ze rastar mazé táikke de manúic hínore tuñí naraz óiyo, Allah. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Yuhud Nasara, Yuhud ókkole hók sinne, hók loi amol no gore. Nasara ókkole jahel táikkil, e jahelor mazé Allare sinibo, Allar ebadot goittó. Golot, elóm táki ebadot no goron, yiánor mazé Allah beci naraz ó, Allah beci naraz ó de, guccá ó de, Allah endilla ham yián, kiyólla tuáñrttu elóm asé, Allaye tuáñre elóm diyé, tuñí zano, yiánor ulda kiyólla goriba. Ar elóm no cíki boi tákon, jahel boni boi tákon, yiáno beci boro muckila. Allah tabaraka wa taala tún añáráre magibólla hoó de Allaye, ó añár bonda ókkol, tuáñra rasta yiántu dure tákibolla, añí Allattú magón hoó de. Añára Allattú magiyum de Allaye hók ore rakíbolla, ya Allah, añáráre hók sinibolla toufik do, añáráre buraittú dure rakó. Ya Allah, jahelittún, no zane de yiánottún añáráre dure rakó. Ya Allah, اللهم علمنا. Ya Allah, اللهم علمنا ما جهلنا. Allattú magiyum de, وذكرنا ما نسينا. Ó Allah, forai giyé de yián añáráre cíkai do, ya Allah. Añára no zani de yián añáráre zanai do. Saiyó, no zaniyóre alem boni boi tákiba. No cíkiyóre alem boni boi tákiba saiyó. Ó báiyain, e Suratul Fatihar mazé tauhidus salasa beggún asé. Aqsamut tauhid, tauhidur rububiyya, tauhidul uluhiyya, tauhidul asma was sifat. Ín beggún asé, ikhwani fillah. Há? Tauhidul rububiyya rabbil alamin. Tauhid al ibada iyyaka na'budu. Endilla tauhidul asma was sifat asé, zeta Ar-Rahmanir Rahim. Ín beggún eçé asé. Yar baade Allah tabaraka wa taala añára onora beggúnore toufik douk, e Suratul Fatiha ibáre cúndor gorí buzíbolla, Suratul Fatihare hár októr mazé foribólla.